Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Aboy, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Dayto inak salaysayan na pakasaritaa ket may papan ken ayat. Nadaanak iti kaayan ayat iti agad adalak pailaeng iti high school. Agtawenak idi iti 18. Idi naamamok ni Belen akaadalag. Napintas ken napudaw. Ket kalpasan ti panagturpos mi iti high school, saan kami na nagkita pahay. Nadamag kulangan anapan kano nagadal ijay syudad ti Manila. Inururay ko ti panagsubli ni Belen, aging ga nagkita kami manen. Bueno papagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Boy. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ala ka, Boy. Maiparit ti sumrek dito'y dormi a babae. Rumwar ka, amangan no makita data, kat ipulong da ka. Saan, Belen? Siniguradok arimwar da amin. Sakbay nga imayak. Sika talaga. O, apay, anya ti ibagam. Dandanin ti time tayo. Kaya't ka lang nga makita. Sikat ti inspirasyon ko iti panagadal ko. Oray siya. Sika mati inspirasyon ko, Boy. May salangan na bulan ti palabsen. Agturpos tayo ni ti high school. Wanya rod. Belen, kiss man pa'y. Huh? Uray may salang. Sige matan Uray tagayan ayat tamatan. Sige tani. Dandanin ti graduation tayo. Boy. Yes! Nagkakmatlangan ni Belen. Sapay lang ko mata maulit tumanen. Boy! Ha? Ni, si kamat gaya, Edgar. Anda kamat gaya man. Itayak pa dito'y adumdum ngag itibagbagam. Ha? Nakis mong matan ni Belen. Ah? Ay, kuha. Basta, naragsaka kita. Amok no apay ang naragsak ka ita. Gapo kan ni Belen. Kuha ngamin. Agpay sumat. Tikunam, jakam mo. Hibagak tupay ka ni tatang mo. Uy, pangasim mo ta, Edgar. Di ka gipulpulong ka ni tatang. Ang mga noong tanak. Lumakay kan iti taon mo at 30, Boy. Mga sawa kan Ay, ni tatang mat. Ubingak payla iti kastoy atawan ko. Di kay madanagan. Mga sawak to, inton makasara kak iti babae at talaga nga ayatak iti napudno. Apay, awan ti kurso na am kadagiti padam at teacher. Tatang, mangisuro kadagiti estudyante ti aramidak ijay eskwilaan. Saan ket nga agaram? Karaman detan anak ko. Anya kumamot nga iti dakes na no adda mangayat kan ka. Ala, bayan nyo tatang. Mga sawa aktulat ta, no dumtang tigasat ko. Uy, adda pay lang dito'y pitakam tiladawan ni Belen. Oy, mudto'y manday tapitakak. Apay apakibibiyangam ti saan mo ako kwa, ha? Sigurado ka nga nga awan pa'y asawa na? Nga aging gaita? Diyaka mo. Mangnamnama ak nga agkita kami pa'y. Kat ituloy mi ti ayan ayat mi. Agkita kayo pa'y nga takan ni Belen? Patsaka kasta, Edgar. Iso nga urayak ti panagkita mi. Nungay adamat gaya man ti asawa na. Anya nga iti aramidam. Di urayak ka mabalo. Ta ituloy mi ti ayan ayat mi. Anya? Belen? Si kakading agpaiso?
Boy? Ay na, agyaman akta nakita ka manan. Kumusta kan? Kastilat na. Ay na, maragsakan na nagkita tamanan. Adda ka din asawa mo? Awan pa'y. Single ak pa'y laan nga aging gaita. Agpada tagayang bilin. Uray siya, awan pa'y asawa. Gaputa urayin ka. Anya? Italaang manin nga kita ta. Mabalin ka di nga ituloy ta ti ayan-ayat ta idi. Boy. Kinapudno na. Si kalang ti babae nga inayat ko itinapudno. Anya? Awan mo't siguro ti dakes na. No ituloy ta ti sigod nga ayan-ayat ta. Gaputa single ta nga ginggay ta. Boy. Ay-ayaten ka. Idi pa'y laeng. Sana nagbaliw day ta panagayat ko ken ka. Bilen, ibagam ko makanyak nga ay-ayaten nakmat. One boy. Ay-ayatan ka nagta nga aging gaita. Agyamanak, Bilen. Agyamanak, nagkita tamanan. Tatang, iso ni Bilen. Kayan ayat ko. Ha? Agpaisaw? Ay na, agyaman na. Kamaudyanan na. At damatlaan ang tinangayat iti kakaisuna nga anak ka. Agmano ak, tata. Tarabahin na ka ti apaw, balasang ka. Ala, umay kayaw. Dumanon kayo. Tainak mangisagana iti meriendaan tayaw. Umay ka. Kunaken ka. Awan ti rumbang apagbainam kini tatang. Man nakaawat. Madlaw ko nga ron. Iso adi kag babain Belen. Anya, Belen. Anya dahi yung aramidam. Amom asi aasawa ka. Ngam nakirelasyon kakit din ka ni Boy. Shh! Amangan nyo adda makangag. Diyak kaya't ama-amuan ni Boy nga addan asawa. Kat, awan ti planong nga agawid iti lugar tayo? Mabuti nga agawid ijay. Dito yakon lugar da Boy. Belen, umadanin ti panagawid ti asawam dito Pilipinas. Kasano na awan ka amasangkutan na. Tinasayaat, agawid ka pa'y. Katlikli ka munday taaboy, sakbay asumangpot di asawam. Diyak maarami day taroda. Ngamin, masikuga. Kat ni Boy ti ama na. Manipod nagden na kayo kan ni Belay. At damat tin mangmangag ko asayang gusang. Nga anya, tatang. Ani bilin ka naw. Kat adda ka nun asawa na. Anya? Sana pudno day ta, tatang. Apay, adi mo kasarita ni Belay. Tanupod nung adan asawa na. Delikado kan, anak ka. Ha? Gapaw, tamabalin na kayong idarom ti asawa na. Tatang. Banag ajak kayat mapasamak kan ka, anak ko. Ay na, siyak ti madandanagan iti kasto nga inaramid mo, Belen. Apay alaaramid mo tinanggulid iti asawam. Namati ak ngamin iti chismis. Ngadda ka no sa bali a babae nga ikabkab balay ti asawa kay abroad. Awan kinapudno na dayta. Pamadakas dalaang dayta, gaputa umapaldakan ka. Agbabawi akman. Nailawan akon ken ni Boy Roda. Ay, sikan tumot namin. Namatpati ka iti di mo pa'y napanagnakan. Sigurado, adama kunada kanya. Gaputa siyak tinangawis kan ka nga umay agtrabaho diti pagtrabahwak. Roda, masikuga kun. Duan ang bulan. Anya? Pudno gayam nga adan asawa ni Manang Belen nga ikabkabalay ni Boy. Tata. Anya? Won tata. Adan nakaibaga asimang pat dito'y Pilipinas di asawa na. Saan nga tapay nga amo ni Boy dayta? Ay, una yan. Dakkel aparikot dayta. Kunak ano balasang ni Belay. Ay, kasanungay itan. Ay, awan ang arod. Saan da makapagkalay sa pudno nga adan ti asawa ni Belen? Agpudno ka man, Belen. Pudno ka diti agwarwaras adamag.
Pudno, boy. Adan asawa. Nagsina kami, iti pailaan. Apay ang naglibak. Napudnuakan ka. Ngamsi ka. At dagayam ilimlimad mo kanyak. Pakawanan na ko, boy. Ay, ayatan ka. Iso naramid ko, ti kastoy. Hello? Kumusta kan, Belen? Nasaya at man. Pasensya kan Jack nakaawag. Ngamin, busy ak iti trabaho. Punakmat nga already kan sumrek iti trabaho. Uwan gayam. Imawag ha. Tayo bagak amaitantan ti panagawid ko. Pawitan kan tulangan iti kwarta, Belen. Agawid akto, kalpasan ti duwapay atawan na kontratak dito abroad. Ha? Sige, amor. Kat agyaman na. Kumusta kayo kan ni Belen ngay? Awanan namnamak ang makapagsimpa kami pa'y. Anya ti aramidan, boy? Naamiris ko ahusto ti ko na ni tatang. Palubos ako ni Belen. Tilangan anak ko ti ibati na kanyak. Anya? Nasakit. Gaputa inayat ko itinapod no ni Belen. Ngamadamot na nagtagi ko. Ay, at damat basol ni Belen. Taapay adi na imbagbaga ti pudno. Day takat tirigat na numaminsan no panggap ti ayat. Lalaki ti impas ngay ko nga anak na, boy. Karup-rupan. Belen, agyaman ak tainik kan nakiti anak. Uray kas kasano. At danto pakalaglagi pakkan ka. Inton panawan na kon. Anya, apay akas tamad ang tibagbakam, boy. Gaputa nakapagdesisyon na kon. Apalubusan kan nagsubli iti asawam. Hindi na ka din nayayatan, boy. Tapay akas tamad ang tibagbakam. Ay ayatan ka itinapod no. Amom da ita. Ngam pasensyakan. No kumataim bagam kanyak tipod no. Nalabit. Sana napasamak ti kastoy. Pakawanin na ko, boy. Naramid ko ti kastoy. Kaputay ayatan ka unay. Napakawan kan, Belen. Tilaan kitawag. Agsubli ka ni ti asawam. Ket ibatim kanyak ti anak ta. Sige. Naday tatikin daw mo. Patgan ka, boy. Agyamanak. Belen. Baby anak. Agbatikan kini dati mo, ha? Diyak kumaramidan ti kastoy. Ngam kasapulan. Mudto iti apo ko, balasang ka. Iti kasta, makapagsarita kayaw kan ni boy. Boy, agpakadak nga rodan. Kat kidawat. Di mo ko mabaybayan ni baby. Taripatwam ko maana imbag ti anak na. Mangnamnama ka, Belen. Jak tupulos baybayan ti anak ta. Gaputa iso ti pakalaglagipak. Iti babasi nga inayat ko itinapod mo. Agyaman na, boy. Kat pakawanan na ko mo. Kat ita, dakkelan ti anak mi kini Belen. Jak meten ng asawa pa ay. Tasyak tay lalaki ano agayat,
ket one woman ako nada. Impudnumat ni Belen tinapasama kada kami, ket pinakawan ti asawa na. Ket ita, naadaan damat iti upat nga anak. Nupay saan amaliklikan ti panagkita mi kini Belen no maminsan, gapo iti anak mi, saan na nakas iti sigud, no di kat kaslakab satlaengan ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, boy. Boy, pagayam ko, nasaya at met. Tas situtulok ka iti panagsubli ni Belen iti asawa na. Ket ti anak yo nga imbati na ken ka ti pakalaglagipam ken kuana. Nupay kasta, saan mo arikpan ti pusom para iti makuna nga ayat? Gaputa mamatiak, adumteng ti babae at talaga aparaken ka. Amang ipatag kada kayo nga agama. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Aboy, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang trabay na imbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Brandon. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat nga ibinglay ti pakasarita aken ayat. Barang makaipaay iti liwliwakan adal kadag iti naayat adumdumneg. Numaminsan, narigat gayam no ayat laeng ti pagturayan. Gapo ta isupayan ti mangitunda iti pagbasulan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Brandon dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pare, agkasaramat gaya man ni Lisa. Uwan pare. Ket anyang ay, mapantayo ka di? Papan kayo lata pare, no kayat yo. Ha? Uy, abay, masakitan ka? Medyo pare. Ha? Agsat naman gid di pare. Ay kadwa na. Angam, saan nga aging tumba ah? Wen, awan ti pagdanagam. Amok a kontrolan ti panaginom ko. Nga oray nasaktanak iti kastaunay. Nay, anak, agkasarmat gaya man ni Lisa. Uwan rod tatang. Kunaklakit din no da kayo ti agkatuluyan. Day tama ti amok tatang. Angam, saan mat? Dagayam sa bali kayan ayat na. Nabayag kayo ka din ang nagwin na swas? Uwan tatang. Ay, yan. Nabayag kayo ang nagayan ayat. Iso ati amaw kat da kayo ti agkatuluyan. Saan na bali tatang? Uray ta sana siya tinagbasol. Iso tinakiwin na swas kanyak. Tatang. Di ka matimay idikasar ko, Brandon. Pasensyakan, Lisa. At ngamin tinaramid ko. Lisa, iswa sa anak-anak umay. Maawatan ka. Ngam sapay la kumata di nakagura. Saan? Apay kumangay akagura ka. Agyaman na, Brandon. Uray di mo ibaga, amok anasakitan ka iti panagbrekyo ka ni Lisa. Namdi ka unay agladingit. Panunutom laangan, asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Oo, Estela.
Ngamjak lang amin kayat nga adda makadlaw. Sa nabalay, tain inut matkit diyan naawat konti amin. Nasayaat mo't no kasta. No apay ngamin nag-break kayo. Ay, diyak mo, Estela. Ngamkas iti kanayon ko nga ibaga. Sa nabalay, tasaan na siya tinagkamali. Ha? Katwan mat. Wan mo't ket di Ngam ne. Agsapol kamot ngaminan iti balasang. Tapno makaasawa kan. Ha? Dayta ka tagsin na ay kamanan, Brandon. Sa nabalay, Estela. Uray aglaklakayak siguro na baro. Tapno awan ti parikot. Anya? Ninita, tunggal makita ka. Nakadkadlaw nga adda nadagsan a parikot mo. Brandon. Apay, adda ka di parikot mo? Adda nga rod. Anya day ta? Among, idi pailaan. Saan kami nga kinkin naawatan iti asawa? Anya? Iso day ta tidakkel a parikot ko. Jak amuno anya ti aramida. Kaano pa yan ang rugi day ta? Ay, jakon malagip. 5 miis ti pan nakilangan ti asawa kanyak. Saan pa yan nga agaw-awid no daduma? Di na pampanunutan nga adda anak ni nga guruuray kan ko na. Ay, unay matan ti asawam. Sakit ti ulo nga rod, pare. Ala, urnuson yo ti amin, Ninita. Takaasim at ti anak yo, no kumarkaro day ta sitwasyon yo. Kumusta kan, Brandon? Ha? Sigamat gayam, Lisa. Wan, napanak nagpalingke. Apay, nalipatan nak ka din? Ah? Saan, Lisa? Nang ad-adda nga napimintas ka. Agyaman na. Kat, kumusta kan? Ah? Nasaya at tamat, Lisa. Kat siga, kumusta kan? Apay adi mo kakuyog ti asawam. Awan nila kay ko. Adda na panan na. Ngam no ti damdamagam a kumusta Nasaya at latan. Kas makitak nga rod, Lisa. Una, takas taunay ti panangaywan kanyak ti asawa. Matkid di Iso asi ka, mga asawa ka matan. Madanon to day ta, Lisa. Hay, anyan. Tila mapaspasamak matan dito'y lubong. Ne, apa yan pare? Kasano, nagulumat gaya man ti pamilya damari ni Nita. Kung kano nga rod pare, na istorya na matlaan kanyak dayta. Tulungan ta ida, tapno maurnos da. Gayem tamat ida nga agasawa. Una, bareng makatulong tang agpaiso. Wen pare, makatulong ta. Babaan iti panang palagip ta kadakwada, iti rumbang nga aramiden da. Sigurado ka kadi itirik ng kanyak, Brandon? Ninita. Ay ayatan, kan patpatgan ka unay-unay. Isu asapay la kuma, tadinak pagdua-duaan. Ngam amumat nga da anak iti anak. Idento tabaro ka. Saan ngong dasday ta rason, tapno di ka ayatan, Ninita. Kan maysa, kunam, akanayon kayo nga agapa iti asawam. Kan kunam pay, anabayag, adi nagaw-awid iti balayo. Wen, podo day ta. Kas lang arod nalipatan nan nga adda pamilyana. Saan nabalay, Ninita? Tanong maayat nakmat, di ka pulos pasakitan. Diyak to aramidan, tikas iti inaramid ti asawa. Nangagkaw ti sayang gusang may papankan ka, Brandon. Anya sayang gusang, tatang? Ngadda ka no relasyon nyo kay Ninita. Apay, Brandon, may ibusan ka di iti babae, tapno ti adda asawa na ti Carmine.
Saan mo, tatang? Ningarod ni Nita tinakarik na iti ayat. Ay na! Kilo day ta pa nagpampanunot. Abay, kabaila masublatan ti asawa ti mismo akong parem. Nagsinadan, tatang. Isungawan nga ron ti parikot iti dayta. Sigurado ka nagsinadan? Wen, tatang. Saan pa'y kanong nga ron nagaw-awid ni Fred J. Balayda? Wala. Tada nga ron di na nagkinawatan. Ang patsek, ama urnos dan tumetlang ti amin. Isuadi ka kumamainayon ariribok kadakwada nga agasawa. Katwunmat ngamin, tatang. Kasano nga ibagam, asaan, kat adda kakit nga roden akarelasyon ni Ninita. No awan ka kuma, mabalin akasarita na ni Fred, itinalapat. Tapno agtipon damanain. Angam saan, tadakan ana inayon aparikot da. Pare Brandon, sapay lang kumata, di ka masaksakitan, iti dayto nga ibagak. Anya dayta, pare. Namuak ngamin nga da relasyon nyo kininita. Ha? No siya klamay sa, jak umanamong iti dayta. Gaputasan anasayat dayta nga aramiden nyo. Mangsapol ka langan iti balasang armam. Ngam, pare. Ni ngamin ni Nita tinakarik na iti ayat. Wan angam si aasawan. Ipagpagapum kumamot iti anak da. Pare. Saan ka lang agbalin anaragsak iti relasyon nyo? Gaputa saan anawaya ni Ninita. Kan may sa, aggagayim tayo. Agkukumpari tayo. Sana na sayat adenggan as si kaamis mo agayim ni Fred tinang sublat kini Ninita. Pare Jomar. Ay na, agpanunot ka man na naimbag. Panunutam dagito yung ibagbagak. Saan akas karina day ta asinirek mo a relasyon, pare? Nasaya at mat na nagranata, Brandon. Apag iso, adata diti restaurant. Lisa. Ketsapay la ko ma. Tamayat ka makiin istorya kanya. Katuna. Kumusta ka tan, Brandon? Nasayat mo tata. Ngam, pudno ka di tinadamag ko? Anak relasyon ka iti addaan asawa? Ha? Saan nga iti panakibiyang? Ngam kayat ka lang apalagipan kasmay sa apagayam. Lisa. No pudno man day ta nadamag ko. Sapay ko mataag panunot ka. Ngamin, baro ka. Tirumbang apakirelasyon ket tay awan asawa na. Tapno saan nyo nga ilimlimang ti relasyon nyo. Sino tinakaamam iti dayta? Saanan anas kan nga ibagak na sino? Ngam sapay ko man. Tadi ka gumura iti dayto nga imbagak, ha? Saan, Lisa? Nasayat nga rin no kasta. Ibagbagak lang dayto eh. Tadyak kayat ama ipada ka iti daduma. Ama ilaw ang iti addaan asawa. Masurunak iti dayjay Alisa, pare. Ay, agayat sa pailaan kanyak. Iso apakibibyangan na pailaan tibiyag ko. Apa yan, pare? Ay, kasano? Naranak idi namin sa ni Jesentro. Nagrana kami iti may sa restaurant. Kunana nga agistorya kami. Ang sabali mo't ibagbaga na. Anya kami ti magbaga na, ha? Ay, nadamag na kano nga adda ka relasyon ko nga adda asawa na. Kat binagaan nakit din nga agpanunutak kano na imbag. Kasla akit di ubing apang ibagbagaan na itikas jay. Sikamat. Gusto lang matimbaga na. Kan may sa, panangisakit na mat siguro dahi dyan, magbaga na. Sikamat, pare. Ay, jak kayat tikas dyan ang bagbaga na. Ay, sus ka, pare. Agpanunot kakit di. Amirisam ana imbagda kiti imbagbaga na. Gaputawan mat ti amok adakas iti dahi dyan imbaga na. Estela, nasaya at mat. Tanakamakam ka. Ne, apa yan, Brandon? Kasla makaungat ka, nakakita kanya. Saan matkit di asigat ikaunat ko, Estela? Asino nga, Rod? Ay, dayjay agayim mo. Asino agayim ko? Kan apay kuma? Asino pa'y kuma? Dayjay Alisa, ah. Ibagaman, adinan pakibibyangan tibiyag ko. Ha?
At dalang nga rodon asawa na. Pakibiyangan nakpailaan. Amangan mat no agayat pailaan kanyak. Iso a pakibibiyangan na ti aming nga ramidag. Anya ka di dayta nga ibagbagang Brandon. Di ka maawatan. Kasano? Kat ultimo pan nakirelasyon ko, kat pakibiyangan na. Akas laki din adda sakit tinakam na kanyak. No agayat pailaan kanyak, iso akas jay ti ipakpakita na. Basol na. Apay ngamin ngayon sukat nak. Brandon, awanan ti amok may papankada kayo Ngam panagkunak, panangisakit na laeng siguro, iso a binagbagaan na ka. Nang runa ta, ni kanumat ngamin nenita, ti kaayan ayat mo. Onya? No agpaisuman bilang dayta, agpanunot ka ngamin. Gaputa saan a maiparbeng dayta nga aramidam. Brandon, naamwak ti bagbagam, asyak ti nagbasol, iso asaan ta ang nagkatuluyan. Saan ka di ang nagsaritaan taan na imbag ti panagsinatan? Ibagbagam nga insukat ka iti sabali. Ngam saan na po na dayta? Gapot ta nag-break tapay, sakbay anak ayan ayatak iti sabali. Lisa. Kan sakbay nga ibagam asyak tinagbasol. Panunutam kumamat no anya tinagbasulam ken nagkurangam kanyak. Kasano ngamin ajak maupay? Ket makitakmat nga awan planum amang ikalay sa kanyak. Imbagak pay kan ka, asikati kayat dagiti dadakkel ko apara kanyak. Ngam pulos, adi mo impakita akayat nak nga asawaan. Jakmat kayat ngagpatingga talaan nga agayan ayat. Idi ko maimbagak akayat da kadagiti dadakkel ko. Nagplano ka kuman may papan kadata. Iso adi mo kumamat ipabasol aming kanyak ti panag-break ka. Lisa. Ken no kunam nga agayatak pailaan kan ka. Iso abinagaan ka. Nagbidot ka. Kayat kala apalagipan gaputa saan ama iparbang aramidam. Apay, di ka makonsensya nga damadadaal a pamilya gapukan ka? No araarikan. Mabalin kumapay nga urnusan da ni Nita ti relasyon da iti asawa na. Ngam impatangkan ni Nita ti desisyon na. Ama kisina iti asawa na gapukan ka. Houston, Lisa. Pangaasim. Apay, naragsak ka kadi iti daytang aramida? Umuna, agbasbasol ka, Brandon. May kadua, makadadaal ka iti pamilya. May katlo, si ka mismo ti mangibababa iti bagim. Kasla maibusan ka iti babae. Dakkel ti respeto dakan ka. Iso addi mo kumadadaalan dayta. Amon, pare Jomar, naamiris ko amin ng bagbagan ni Lisa. Kat, agpaiso amin ng bagbagan na. Kat, anya ita? Nasakit, pare. Nagkurang akan ko na ini. Nagmutangak ngamin ito obligasyon. Iso ajak dinakdakamat ti panagsimpami. Kontento aklaan iti panagkuy-kuyog ni. Kat? Mitan. Isong amo mo ti aramidem. Radaman pakarik nami ti ayat. Manyang iti planom iti relasyon nyo kinininita. Kasarita, pare. Tapos dan min ti relasyon mi. Kat dumawat ak matan iti pamakawan ni Fred. Nasayat mat, ta nakapagpanunot kan. Wan pare. Kadakal unay ti pagyamanak kan ni Lisa. Taga po kadagit imbagbagana. Nalawlawagan ti panunot ko. Nakaamirisak ket nagwinnaswas kamin kinininita. Dakkel unay apagyamanak iti apo, gapo ta natignay ti riknak. Babaan iti pamagbaga ni Lisa. Iti sana nagbayag, nagabrodak, gapo takayat ko ti mayadayo kinininita. Kat idi agangay,
nadamag ko ana ornos na mutlaangan nga agasawa ti pamilyada. Alakastan kat agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Brandon. Pagayam Brandon, agyaman ak iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Kat husto launay tinaibagam, anarigat no maminsan, no tilaeng ayat ti pagturayan. Gapo ta mabalin aday ta ti mangitunda, iti pakaysagmakam, ken pagbasulam. Ala, amumon, pagayam ko. Bueno, papagayam, ka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged, itinagan a Brandon, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Baclay. Sound effects, June Reb. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Brenda, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Naminsan na nagbidot ti asawak, gapo iti babae, ket pinakawan ko, gapo taddan anak mi. Impagarup ko nagbalbaliwan, ngem saan, gapo ta inulit namanen, aging ga adjakon napakawan. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Brenda, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Diya mo no anyat nagkurangakan ka, Jason. Tanaaramid mo kanyak ti kastoy. Awan nagkurangan, Brenda. Pakawanan na kung mabakat. Aklo na ka nagbidotak. Siyak ti nagkurang. Sana si ka. Awan ti sabali a pinanunot ko. No di ti pagsayaatan ti pamilyata. Ngamjak pulos ni namnama kastoy. Brenda. Apay! Anya tinakitam iti dayjay a babae ngawan kanyak. Kasano pa'y itan? Awan bakit? Awan tinakita kan ko, Ana. Nasulisog aklan. Saan nga umdas na itaarason mo? Nasulisog ka lang. At dan pamilyam. Namapay pa'y lang amin nga da oras mo amapan iti inuman. Aramid ka diti responsable nga umaday ta. Pakawanan na ko, ma. Saan ka maumangakit daw iti pamakawan kan ka? Aging ga ang mapakawan na. Ay, unay matan ti asawam, anak ko. Naapay-pay lang amin, anaramid na ti mapan ijay inuman. Ay, kasla saan na pamilya daw. Day tati bagbagakan ko nanang. Diyaga mo na niya ti aramid. Kasla diyak kayatan ti rumori jay balay. Gapoy tinalaos abain ko kadagiti tattao. Ay, apay ko maamabain ka. Ni Jason ti rumbang ngagbain. Gapo ta iso tinagbasol. Saan ka tasika? Nanang. Ay, inton kuan siya kung timapan ijay balayaw. Ay nakpagsasawan day dyan nga asawam. Ay nagrigat lang arudan ti panagbiag tayo. Ay kasjay pa'y lang taramidan na. Imbag ko mano sana masikog jay babay. Ay. Bayan nyo nanang. Siya kung ti makamugan ko ana. Ay di na lang arud maipay amin nakasapulan dagiti anak yaw. Hita, nang sikog iti sa bali a babae. Pangalaan na nga iti pagsuportar na. Makamumutin na nanang.
Jak matimbaon nga aramiden na tikas jay. Oh, anya. Mariribukan ka ita. No anya ti aramidam. Dumngag ka iti bagak. Manggad ka. Tapno adda pang suportar mo iti nasikugam. Saan ka aparitan? No lakit di bukod mo a kwarta ti itad mo kankwana. Ha? Kasi mat, no di mo suportaran iti panagsikog na. Anya ti kahit mo asawan? Sikat ti ayan ti amin abidot. Ha? Agyaman ka. Tauray kas tuyak lang. Kan uray kas taunay asakit ti impay mo kanyak. Maaramid ko pa yung aklonan ti amin. Tano sa bali lang ang ababay. Amangan no pinapanaw na kan. Kat pagyamanam, tapampanunutak dagiti anak ka. Iso adyak inaramid kan katikasta. Bilibak at talaga kan ka, friend. Naanos ka? Tapay mat anak ko nam date na. Una, gaputa uray nagbasol kan kati asawa. Inaklon mo latta. Kun si papalubos ka pa'y, asarungkaran na ti babae na. Amom friend, manmano ti babae akas kan ka. Hoy, no siyak siguro ti adda iti sitwasyon mo. Ay! Amangan noon niya pa'y tinaaramid ko kadakwada. Anya nga rod, friend. Uray anya pa'y apanagungan ti aramidak. Adda ditan. Nalpasan. Ngam, kinapot noon. Nagsakit dito'y kaunggak na ito na pasama. Diya ka muna kasano nga i-explain ko kanang iti anak minubilang lang. Sigurado magdamag nanto. Friend? Agpampamarangak nga ayos lang ang kanya. Ngam kinapot na. Kaya't ko kumanga ikan ida iti pagnakmanda. Kaya't ko ida abalsan. Ngam binaybay aklat na idan. Sa bagay mo't kidi Angam sapay la kuma. Tama kaamirisan nila kay mo. Maamiris na kuman dagiti biddot na. Tati panagamiris na kuma iti biddot na. Ti isubad na iti kinaanos mo. Malagin din. Umay kan, tapukisan ka. Tapno maikat ti stress mo. Sige man nga, Rod. Agpapintas ka kidi, friend. Nas ka na napintas ka iti inal daw. Anya, idarumda ka dagiti naganak ti babaeng. No saan mo asuportaran? Kasta ka di? Wen, isutin ako na dagiti naganak na iti nagapuak ijay. Agpanunot ka na imbag, Jason. Kas itinakunak idekan ka. Saan ka aparitan asuportaram ida? Kan mabalin mo matagtalinad ijay no bilang? Okay lang ang kanya. Ha? Siya kung ti makaam mo amang ipalawag ka dagiti anak ta. No bilang tagdamag na. Brenda, pangasim ko mamat. Tasanak nga iduron ang mapankan ko na. Ipatpatag kayo a pamilyak. Kat uraan niya ti mapasamak. Da kayo lata ti pilyak, no bilang lang. Nupudno nga ipatpatag na kami. Apeng arad aliniputan na. Nagbidutak. Sana ka maumang agkid daw iti pamakawan. Aging ga mapakawanak. Kat ikarik. Saan to napulos ang maulit da ito'y? Ikarik ngagbalbaliw akon. Naamiris ko itan dagiti nagbidutak. Ay, kat nasayaat no nagbalbaliwan jay babairo nga asawam. Nasayaat no nakaamirisan. Wala nang. Napanak ti panagbalbaliw ti asawa.
Ipampamaysanan ti oras na iti trabaho na. Kastamatan kadagiti anak ni. Kat, tingay anak da, iti dayjay a babae. Supsuportaran na latta, nanang. Ngam ti ubing laang ti obligasyon na. Saan akaraman di babae? Ay, rumbang laang Ay, no saan kumaanagaramid iti kalukwan ti asawam. Awan kumati sungsung batan na ita. Awan kumati kagudwa dagiti anak yaw, iti sweldo na. Wan nga rod, nanang. Ngaman niya ngay nga rod. Tinapatag kat nagtalinaad kada kami. Ay, so day tati pagyamyamanak. Gapot ang uray anya tinapasamak. Kompleto kami latnaas sa nga pamilya. Bakit? Agyaman na ka. Taitilikod ang tinagbasulak. Pinakawanak. Awan sa bali akinid daw ko iti na Marswa. No ditipan nakabukal ti pamilya talakay. Kat pagyamanak, tanaka-amiris ka. Di kagdanag. Sana na maulit day jay. Jakon kaya ta makita nga agliday ka. Agyamanak unay, lakay. Ay na, nasaya at matano nagbalbaliwan di asawam. Iti kasta, di kan agparparikot. Wani nga rod, friend. Hoy, uray kalaki mo tong gapo iti stress. Wani nga rod. Ang tinapatag, nagbalbaliwan. Uray ko naman nagbalbaliwan. Di ka unay agtaltalak, Brenda. Ngamin, mabalin nga ulitin nan tumanen. Ay na, sapay la kumata saanan ang maulit. Jakon amo ti aramidak no bilang. Aywan gayam lakay. Isurot ko dagiti ubing inton ka ni kadwang aldaw. Atendaran mi ti kasarje kasinsin ko ije lugar mi. Kasta ka di. Ay katuan na. Pasensya kayon. Sana ka makasurot ka na kayo. Amumata na jak mapanawan ti trabaho. Okay lang ang lakay. Manungal daw yu ijay? Talo siguro. Ano sampay lang ang tagmay mesa Sikapay lang ti makamu nga agluto iti kanam. Kan agpakan kadagiti tarakan tayo. Wen, sana bale. Saan kayo mat nagbayag ijay? Sakpay lang ti makaamu dito'y balay. Brenda, anak ka. Amaya kasta tilangam. Kasla ada na sakit, amarikrik na. Wan nga rod, nanang. Kailangan mo din na nagsakit ti tiyan ko. Ay, sos. Ang mga nadamot na kan mo, anay kontra. Ay, kat, uray di kan makisurot ka na kami, Ang mga nukumarkaro day ta. Ay, narigatan. Sige nga rod, nanang. Uray sa anak ko nga umay. Da kayo laangan. Isurot ko lata, dagiti ubeng. Narigat mat no mapaay terik na da nga agpasyar. Ay siya kunti makaammo kadakwada. Sige nga rod, nanang. Urayin yun kipagluganan nyo. Tagawid akon. Ay, sikapat kayam day tamasabat ka, Brenda. Kunak manunapan ka ije kasaran. Wan ko mga rod, tata. Ngam nagsubliak. Gaputakila at nagsakit ti tiyan ko. Dananang kandagiti ubing laangan tinapan. Kayat mo asawen, agawid kaan. Wanan at tata. Ay na. Apay ka di. Ay, gusto. Agawid ka. Tapno makitam ti aramid ti asawam. Nasabat ko ida di ta kurbaan. Ha? Anyat kayat yung asawan, tata. Basta agawid ka. At dadadjison ijay. At dakadwana. Awan ni Jason. Mapanak iti sila na. Brenda? Awanan kayo iti bayan. Dito'y pa'y mismo abalay ko ti pagaramidan nyo iti saan anasaya.
Kat si kamat babae! Nagpuskol matan ti rupam asimurot iti asawak! Awaran ka iti bain, Jason? Puna mga awan asawa kan pamilyam? Ngam ulbod kamot gayam! Agpalawagak, Brenda. Awanan tinaskan nga ipalawag mo. Kunak no nagbalbaliw ka. Ngam saan matgayam? Ala, pumanaw kayan! Ala, ang amin dagiti kawas mo dito balay. Kat pumanaw kan. Bakit? Pangasim ko, ma. Awan ti amok apapanak no bilang. Parikot mo anday tano sa dino ti papalam. Mapan kay ti ayang dagiti babaem. Awan bibiyang ka no sa dino ti papalam. Brenda, pangasim ko, ma. Apay, naasi ka kadi kanya kabayatan nga gar-aramid kay ti madi. Ala, pumanaw kan, kat saan kan ngagsubsubi. Jak napakawan ti asawak iti may kadwa agundaway, Mr. Lonely. Pinapanaw ko ni Jason gapo iti unget, gura, ken sakit tinakam ko. Kalpasan ti sumagmamanong abulan, nadamag ko ang agawid ijay lugar da, ket ijayen amang mangget. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Brenda. Agyaman ak pagayam Brenda iti daytoy apakasaritaam. Nagsakit ti palakam ka ti asawam. Lupay kasta, awan dakes na, no ikamanan iti sabali pay agundaway, amang ipanaknak iti panagbalbaliw na. Ta asawam ket ngarod ni Jason. Bueno papagayam, hingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Brenda, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your news kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.